Reis daya pedwar amrwyd yn ni. Felly, jyst bu anedd rhan fwy wedi cael hwn. Os na bron iawn pawb. Achos dair un sy'n yna de. Reit, felly. Pellter. Mae'n i'n amser. Dangos y gwaith. Glir. Cysach na fi. Please. A jyst 50,000. Rhaid ni fod 20. Yn gwneud 2,500. Dyna diwedd 4.